Gwiazda Kevina samego w Nowym Jorku spędzi samotne święta. Jestem stara i mieszkam sama. Niestety, okazuje się, że po 28 latach od premiery Kevina samego w Nowym Jorku, smutne perspektywy o samotnych świętach dotyczą jednej z gwiazd filmu. Brenda Fricker grała w Kevinie staruszkę karmiącą gołębie. Dziś ma już 75 lat i wyznała w jednym z radiowych wywiadów, że Boże Narodzenie spędzi sama, nie licząc ukochanego psa. Po prostu jestem jedną z tych osób, jestem stara i mieszkam sama, będzie więc dość kiepsko. Wyłączę telefon i zaciągnę żaluzję. Już wykupiłam kilka dobrych programów telewizyjnych, mam psa, więc jakoś to przetrwam, powiedziała. Bohaterka grana przez Brendę zwierzała się Kevinowi zagubionemu w Central Parku, że mieszkańcy Nowego Jorku nie zwracają na nią uwagi i traktują tak, jakby była częścią ogromnego miasta. Wygląda na to, że smutna filmowa rzeczywistość spełniła się po latach.